Ca kɔn diaal ner kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu, ner yɛn diaal ci Kuoth kɛ thaak ci kɔn rum kɛ jɛ mɛ. A liak a tekɛ Kuäär ni Kuoth ni buɔ̱mdɛ ti diaal ni ci kɔn nööŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn dämuɔɔrun David Kak Col kä Gambɛlɛ. Ca bɛl ɛ jɔam gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ dieny ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la kɔn a lɛni ciaŋ. A liak tekɛ Kuäär Kuoth kɔ ci kɔn nööŋ juɔk in bädäkdiɛn. Juɔk bädäkdiɛn ɛmɛ juɔk mi gɔaa lo̱ŋ kɛ kui̱dan cɛn kɛ juɔk diaal ci kɔn kɛ dɛny rɛy juɔkä. Ya, lɛt ni kɔn di̱t Kritho. Ya, ŋäc kɔn ruac kɛ kui̱ di̱t Kritho, mi ci ŋa̱ŋ nɔam ti ŋuan yiëë rɔk kɛɛl. Ku cikɛ nɛy diaal guic Kritho la mi di̱i̱t ɔ. Kä cikɛ nɛy diaal guic Kritho ɛ kui̱ ɔ. Duundɛ ɣöö ci dämanan ni Puɔl te ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ di̱t Kritho kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ram kɛl ni Puɔl cɛ ta̱a̱ di̱t Kritho cɛ kam nhial, ɛ jɛn ban lat ɛ juɔk ɛn ɛmɛnɛ kɛɛliw. Kuɛ la ɣöö bi kɔn ku lat ni juɔk, kɔn ku lat ni cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔkä, mɛ la kɔn a kuɛɛn la dɛr juɔkä, mi la Wednesday, mɛn cɛ lar i̱ tuk ŋuani diaal, kiɛ ram mɛn tuɔɔk ŋuak diaal rɔ kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ lutdɔ dee kɔn kuën kä ŋi̱i̱cni tin ci Puɔl kɛ lat. Ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ ruac mi Puɔl ɛ lat rɛy buɔk in cɛ gɔ̱r ni bok ni Kolosi. Ya, bok ni Kolosi ɛmɛ dɔ kuël a ciök 1 bɛth in 13diɛn kɛ ŋäc kɔn rɛy jiök ni mɛ. Ruac kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ bok ni Kolosi. Cɛ rɛ mi kɛn Puɔl kɛn ni ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ Kolosi. Kɛn mɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ Kolosi kä juɔ̱ŋ diaal dɔ̱k dɔ̱k duundɛ ɣöö juɔk ɛmɛ. Dɔ̱k dɔ̱k bɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ Kolosi. Juɔ̱ŋ ti jɔak a tini ɛlɔ̱ŋ. Ya, dee kɔn kuɛn bɛth in 13diɛn kä ciök 1 kä bok ni Kolosi. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ mi gɔaa ɛn wanɛ mɛ mi nhɔk kɔn ɛ kä tɛth lɔcdan kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö tuk ŋɔaani diaal kiɛ ram min tuɔɔk ŋɔak kɛ jɛ ɛ ŋa. Puɔl cɛ lar i̱ ɛ jɛn la wi̱c pa̱a̱ny in la duel Kuɔth. Ɛ jɛn tuk kä ɛ jɛn mi nhiam in kɔn ben raar li̱th. Kä ɛ jɛn tekɛ gua̱a̱th in di̱t ni jɛn kä ŋɔak diaal ɔ. Canɛ pal. Nɛy luɔc liak Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ gɔɔydu. A lɔcdu kɔc kɛ kui̱ nyuɛɛni kɔ gua̱a̱thdin. Luäk nɛy kɛ buɔ̱m yiëëkdu mi la jek nɛy ku diaal kɛ bi jek nɛy kɛ bɛ cär kɔ bi lɛp kɛ tin bi nɛy kɛ lat kɛ bak liŋ. Kɛ wec nɛy thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär in di. Amen. Ya, mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bɛth 13 ɛmɛ ci Puɔl cɛ ŋɔak la piny kɛ kui̱ di̱t Kritho kɛnɛ kui̱ kä ɣöö tuɔɔk ŋɔak diaal rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ya, ca kɔn kulɛ thiec kä kɛn kɛ kui̱ kä min ca lat kä jɛn bɛth 13 ɛmɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu la rum ɔ kam cärɛ ɛn ɣöö Kritho ɛ wi̱c kɛnɛ ɣöö ɛ jɛn tuk ŋɔaani diaal. Ɛŋu la rumdiɛn ɔ wi̱c kɛnɛ tuk ŋɔaani diaal. Ruac ɛmɛ ci ruac mi tuɔɔk rɔɔdɛ baŋ, tëëkɛ gua̱a̱th mi tuɔɔk thi̱n. Kɛ thok Jibru la kɛn wi̱c ɛ cɔɔl i̱ ras. Cäŋ cɛn bi kɛk ɛ gɔaa ca gɔ̱r i̱ ras. Ras dɔ̱ŋ dee thiëëk kɛ thok Ilamni kiɛ thok bunyni bä. Kɛn a cɔɔl i̱ ras ɛn wi̱c. Pɛr ɛ mi ciɛ nɛmɛ kä thuk da̱ŋ diɔ̱k ɛ tini ran ka liŋ ɣöö wi̱c cɔɔl kɛn ɛ ras. Kä tuk ŋɔaani kä thok Jibru cɔal i̱ receipt. Receipt. Cäŋ cɛn ɛ bi käk ɛ gɔaa lotdɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ca lar kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Wi̱c tuɔɔk jɛ ras kä cɔal tuk ŋɔaani receipt. La ce̱t mi thieek kɛn ɛn te ɛn ras kɛnɛ receipt. Ya, kä ruac nhiam lotdɔ ci ruac Kuɔth ɛ lar i̱ tuk ŋɔaani diaal. Mɛn ca gɔ̱r kä Tuk Jɔw ciök 1 bɛth in 1 in ɣöö ni tukädɛ. Ca gɔ̱r i̱ receipt kɛ thok Ibru. Ɣöö Kuoth ti diaal cɛ kɛ cak, cɛ nhial kɛnɛ piny cɛ kɛ cak. Kuäär ni Yecu ɛ wa wi̱c nath, ɛ jɛn la tuk, ɛ jɛn la bo̱o̱th nath, la bo̱o̱th döör nath. But kɛ thok Kawayni ca gɔ̱r i̱ a head of humanity and the church. Jɛn ɛ jɛn ram min te wi̱i̱ nath, wi̱i̱ döör nath, kä jɛn ram min te wi̱i̱ dulɛ. Ciɛ ɣöö cɛ rɔ loc ala raan kä ruaadɛ, kä amäni ɣöö jɛn bä ɛ cɛ. Ɛn täämɛ kɛ kui̱ tuk kä ŋɔaani diaal lotdɔ ca lar i̱ ɛ jɛn cak ti diaal ɛn Kuäär ni Yecu kä ɛ jɛn cak ti diaal kɛ kui̱dɛ mɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn i̱ ɣöö nɛnɛ jɛn bä ɛ jɛn ram min te wi̱i̱ döör nath kä jɛn ram min te wi̱i̱ dulɛ. Kɛ thok ji̱ Greek gua̱a̱th in la kɔn a nyɛl in thuk tin kɛ kɛn thuk tin kua riet in nhiam ti kua la kɛn raar jɛ kɛ kɛn thuk tin ca gɔr thuk kɛ thuk gɔw kɛ nhiam. Riet ni tuk cɔalɛ ark, kɛ thok ji̱ Greek cɔalɛ ark. Nɛmɛ tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mɛ cual jɛ tuk in ca kulɛ nyɛl kä tuk cäk ɣɔaani kä 1 naan. Jɛn ɛ wa lot ni Kuäär ni Yecu ala tuk kiɛ ram min tuɔɔk ŋɔaani diaal, jɛ ram min tuɔɔk duɔl Kuoth. Mi ci wä kuɛn kä Kolosi 3 ci kɔn kuɛn in ci wä kɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn la wi̱c dol ɛmɔ. Ko ɛ jɛn la tuk cäk ɛmɔ. Jɛn ɛ jɛn la wi̱c dol ɛmɔ ko jɛn la tuk cäk ɛmɔ. Yecu ci ɣöö ɛ jɛn la tuk in tuɔɔk cäk ɛ kärɔa. Jɛn bä ɛ jɛn ram mi yiëë duɔl Kuɔth piny. Jɛn la tuk dol ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn bä lotdɛ ɣöö kɛ jiäätdiɛ kärɔ̱ li̱th. Cɛ cua ram min ci cak mi pay tuɔɔk lotdɛ ɣöö cɛ nyɔk ɛ lɛn. Cɛ kɔn moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bi kɔn jiääk li̱th mi pay tuɔɔk lotdɛ ɣöö bi kɔn ɛ jek. Kɛ ɣöö pek la̱t duël ɛ lɛ ŋu ci kɔn ɛ jek i̱ ɛ lia̱a̱. Duundɛ ɣöö ti̱emdɛ kɛ lia̱a̱ cɛ nyuɔth i̱ ɛ jɛn ti̱emdan bä kɛ duer. Ci Yecu lia̱a̱ tiam kä cɛ duer bä cɛ cu tiam ɛmɛni pekdɛ. Ɛn buɔ̱mdɛ nɔmɔ cɛ kɔn nööŋ nyuak kɛ cak, cɛ kɔn nööŋ nyuak cakɛ. A kɔn nyɔk ɛmɔ cak a kɔn kɛ cɛt kɛ cɛtdɛ. Nɛmɛ kɛɛliw nyuuth jɛn ɣöö ɛn Yecu ɛ jɛn kɛɛ ɛn bä raar li̱th. Ɛ jɛn ɛn ca nyɔk ɛ ciöt i̱ kɛɛ kiɛ mɛn dap kɛ kɛ nhiam. Nɛmɛ dee yɛ nyɔk ɛ guic bä gɔaa kä cäŋ kärɛw kä jɛn ŋi̱i̱c juɔk nɛmɛ. Jɛn ɛ jɛn ram min kɔr in bä raar li̱th kɛ nhiam. Cäŋ ni mëë mi guur ŋɔaani kɛ rɔ ci jɛn jiɛɛr li̱th kɛ nhiam ɛ ko̱ ti Muthɛ thi̱n. Ci Muthɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam jɛn ku kɔn lɛ nyɛl kä Juudɛ ni ɣöö ca puɔ̱ny Muthɛ ca jɛ tëër. Gua̱n jiäkni ɣöö jɛn ni da̱a̱ duundɛ. Duundɛ ɣöö mi thilɛ Kritho thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Thilɛ raan mi dee rɔ jiɛc li̱th kiɛ mi dee bɛ raar rɛy kɔ̱kä. Nɛmɛ ɛn tɛ̈ dee kɔn duɔ̱k mi nyɔk kɔn luɔt luɔ̱ɔ̱n rieyni tin ca nyɛl kä ŋi̱i̱cni kä ŋi̱i̱c kɛɛliw jɔ̱ŋ kɔn ŋämi guic kɔn kɛ kɛɛl ɛmɛɛth kɛnɛ luɔ̱ɔ̱n tin ci Puɔl kɛ lat. Tin ci Puɔl kɛ ŋun tin jak Yecu kä ba mi di̱i̱t. Puɔl tëëkɛ luɔ̱ɔ̱n rieyni ti dee kɔn nyɔk guic kɛɛl gua̱a̱mɛ ti cɛ ŋun ti cop riɛt bärɔw. Riɛt nhiam cɛ lar ɣöö nɛnɛ Yecu ɛ jɛn cɛt Kuɔth in wic wic in thil diw, cɛt Kuɔth in ca nɛn. Min thil mi ɛ jɛn juac Kuɔth in ca nɛn kä thil mi dee diw thi̱n. Jɛ ruac in ci Puɔl lat nɛmɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛ jɛn ni ɛ jɛn ram min cakɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Ɛ jɛn ram min cakɛ ŋɔak diaal kɛ tetdɛ. Ŋɔak diaal. Jɛ ram mi cakɛ kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi te jɔ̱ɔ̱r mi ca cak kɛ Kritho. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö jɛn tëë nhiam kä ŋɔak diaal. Jɛ ram mi te thi̱n wal kä ŋɔak diaal kä cua ŋɔak diaal nööŋ kɛɛl cua kɛ nööŋ rɛydɛ. Ɛ jɛn te nhiam kä ŋɔak diaal kä ca ŋɔak diaal ben mat kɛɛl rɛydɛ. Tin te nhial mɛ tin te piny. Ŋuandiɛn ca lar ɣöö jɛn ɛ jɛn wi̱c dolä. Mi la puɔ̱nydɛ. Jɛ la wi̱c dolä mi la puɔ̱nydɛ mɔ. Mi lat kɔn duɔl kɔ lat kɔn duɔl. Ɛ la ji̱ ŋäthä. Ɛ la do̱ran kɛɛliw in ca kɛn. Kuäärɛ kiɛ wi̱cdɛ jɛn Mɛthia, jɛn Yecu. Dhiecdiɛn ca wee ɛ jɛn tuk cäkä kɛnɛ nyuak cäkä. Cak in nhiam lätdɛ jɛn. Ɛ ɣöö ba wä nyɔk cak kɛ ɣöö jɛ pɛn durɛ lätdɛ jɛn. Jɔrɔ jɛ lat Puɔl nɔmɔ. Bäkɛliɛn wa jɛn cɛ duer kɛnɛ lia̱a̱ cɛ kɛ tiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cu jek kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kä bɛ tin diaal nyi ŋa̱th in lath kä jɛ. Ala kɛndiɛn thil jiɛc li̱th bä. Bärɔwdiɛn ca wä Yecu tëë thi̱n wal kä tëë thi̱n in tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ. Kɛ kui̱diɛn kɛn ŋɔaani diaal ɛ tɔ̱. Ci Yecu ben a min di̱t ni jɛn mi la bo̱o̱th nath diaal kɛ jɛn bo̱o̱th dulä bä. Kɛn bärɔw tin lat kɛ Puɔl. Ti nyuth kɔn ɣöö di̱t Yecu pekɛ nikä. Ci kɔn jek i̱ di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ leny min dee kɔn lat. Kɛ kui̱c mɔ mɛn kula thiec in tɛmɛ mi ci kɔn di̱t Yecu ci kɔn ŋa̱c kɛ ta̱a̱ ci Puɔl lat kɛ jɛ. Ca thiec kä ca ji̱ thiec ɣöö ɛŋu dee kɔn gɛr ɔ kɛ ɣöö dee kɔn di̱t Yecu kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa rɛy tɛkäda. Tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö dee gɛr kiɛ deri gɛr rɛy tëëkädu kɛ ɣöö bi di̱t Yecu biɛ kulɛ ŋa̱c. Mɛ mɔ bɛ locɛ ɛn kä bi locɛ ji̱n. Palnɛ kɛ gakdan kɛ jɛ. Lɔcdä tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ci ti kɛɛl kɛnɛ. Moc nɛy kɛ ŋäc mi thuɔ̱k kɛ ɣöö bi nɛy di̱t Yecu ŋa̱c rɛy tëëkda. Mi dee nɛy ɛ gɛɛr ɔ gua̱a̱r di̱n kä ci nɛy ɛ luäŋ, luäŋ nɛy kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ram mi te leny buɔ̱m te diaal kä tekɛ luaŋ kɛ gɛɛr cäri kɔ. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci nɛy liŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen.